Гуащӏэмрэ гущӏэгъумрэ зиӏэ Аллаху Тэхьэлам и цӏэ лъапӏэмкӏэ. Си къуэшхэ, си шыпхъухэ, мис Аллаху Тэхьэлам и унафэкӏэ, и ӏизынкӏэрэ мэлыжьыхьым и тӏощӏрэ еплӏанэр Рэмэдан мазэм, нэщӏ мазэ мазэм щыщӏидзэ махуэу мис апхуэдэу ирихьэлӏащ. Икӏи мазэ лъапӏэщ, икӏи махуэ лъапӏэщ. Аращикӏ, мы мазэр къыщынэблэгъам и деж, мы мазищыр къыщынэблэгъам и деж, Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэмыр Аллаху Тэхьэлам елъэӏуу щыта, Я Аллаху зи закъуэ, мы Рэджэбымрэ Шэбанымрэ тхуэфӏын щӏы, тхуэдэхэн щӏы, тхуэгъэлъапӏэ, лъапӏэныгъэ тхухэлъхьэ, икӏи адэкӏэ Рэмэдан мазэм ирихьэлӏэну ди насып хэлъхьэ, жиӏэурэ Аллаху Тэхьэлам елъэӏуу щыта. Аращикӏ, Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэмым и лъэӏур, и дугьар зылъысын муслъымэн дэтхэнэ зыри дищӏ. Мис, нэщӏ мазэм хъейр къыдокӏуэ, берычэт къыдокӏуэ, дахагъэ къыдокӏуэ, къабзагъэ къыдокӏуэ, узыншагъэ къыдокӏуэ, рэхьмэт къыдокӏуэ. Аращи, нэщӏымрэ нэщӏ мазэмрэ фӏыгъэу, дахагъэу къыдэкӏуэр пхуэӏуэтэнкӏэ зы ӏэмал иӏэркъым. Аращи, псоми япэрауэ, нэщӏ мазэм и кӏуэцӏкӏэрэ Къурӏэн лъапӏэр Аллаху Тэхьэлам къытхуигъэкӏуауэ мис апхуэдэу щытщ. Къэдыр жэщкӏэрэ дызэджэ жэщым. Мизэж мис а жэщым и лъапӏэныгъэрикӏ, Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэмикӏ икӏи Аллаху Тэхьэламикӏ Къурӏэн лъапӏэм и кӏуэцӏкӏэрэ аяту сурэуэ къытхуигъэкӏуауэ щытщ. А жэщым и лъапӏэныгъэм теухуауэ Аллаху Тэхьэлам Къэдр сурэм и кӏуэцӏкӏэрэ къыщеӏуатэр, а зы жэщым и лъапӏэныгъэр мазэу мин нэхърэ нэхъ лъапӏэ жеӏэрикӏ. Аллаху Тэхьэлам и Къурӏэн лъапӏэр, дунейр кӏыфӏрэ пэт дыгъэ нэхум хуэдэу нуру къызытепса Къурӏэн лъапӏэр къыщеха жэщыр зыхэтыр мис а Къэдр жэщращ. Апхуэдизу игъэлъэпӏащи, мазэу мин нэхърэ нэхъ лъапӏэщ жиӏэри, мис апхуэдэу къыхигъэщащ. Мазэ миным ущегупсысым и деж илъэс ищӏым щӏигъуауэ зы цӏыху гъащӏэ жыпӏэ хъунущ. Нтӏэ, мис мы Рэмэдан мазэм мис апхуэдизу лъапӏэныгъэ хэлъщ. Икӏи Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэмым жиӏауэ щыщ. Нэщӏ мазэм теухуауэ. Сыт хуэдэ псапэмикӏ зы бжыгъэ иӏэщ нэщӏым къыщинэмыщӏа. Аллаху Тэхьэлам нэщӏым теухуауэ нэщӏ иса цӏыхум зыхуейм хуэдиз псапэ иритынщ, жиӏэу къыхигъэщауэ. Аращикӏ, нэщӏым мис мыпхуэдэ дахагъэхэр къыдокӏуэ. Икӏи бегъымбар лъапӏэу Аллаху Тэхьэлам и нэфӏыр зыщыхуа Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэмым жиӏащ мыпхуэдэу, Жэнэтым Аллаху Тэхьэлам хихауэ зы бжэ иӏэщ. Хэт щхьэ хиха ар жыпӏэу щыту щытмикӏ, ар нэщӏ исахэм теухуауэ жиӏэри жиӏауэ. А бжэм и цӏэрикӏ Райянщ жиӏэрикӏ. Къеймэт махуэм и деж Аллаху Тэхьэлам и арэзыныгъэм папщӏэкӏэрэ нэщӏ исахэр мис а Райян жыхуиӏэ бжэ лъапӏэмкӏэрэ ирагъэблэгъэнущ. Аращи, а нэщӏыр зыӏыгъыфын, а Райян жыхуиӏэ бжэмкӏэрэ жэнэтым ирагъэблэгъэн муслъымэн Аллаху Тэхьэлам дэтхэнэ зыри дищӏ. Мы нэщӏ мазэм урихьэлӏэу унэщӏыфынур сытым хуэдэу фӏы, сытым хуэдэу дахэ, сытым хуэдэу лъэщ. Ауэ нэщӏ мазэм ирихьэлӏауэ, е и щытыкӏэм теухуауэ, е и узыншагъэм теухуауэ, мынэщӏыфу ар къызэгуэуэкӏ, ар къызэхьэлъэкӏ шыпхъухэри къуэшхэри диӏэщ шэч хэмылъу. Аращи, а си къуэшхэм, си шыпхъухэмикӏ а гукъеуэу яӏэм теухуауэ шэч хэмылъу нэщӏа хуэдэу псапэ яӏэщ абыхэмикӏ. Ауэ. зыри щхьэусыгъуэ зимыӏэу мынэщӏ си къуэшхэ, си шыпхъухэ. Мы нэщӏым и мыхьэнэмрэ мы нэщӏым къыдэкӏуэ дахагъэмрэ фӏыгъэмрэ къывгурыӏуэу щытами, илъэс хъурей псор нэщӏу екӏуэкӏарэт жыфӏэу Аллаху Тэхьэлам икӏи фелъэӏунт, икӏи фынэщӏынт. Аращи, мынэщӏыфахэ, си къуэшхэ, си шыпхъухэ, Алыхьым жиӏэмэ, мис мы илъэсыр пэублэ фщӏы. Адэкӏэ дэ дыкъэзгъэщӏа ди Тхьэ лъапӏэм и гущӏэгъур инщи, и гущӏэгъур къытлъысынщ, инша Аллах. Тхьэ лъапӏэм и гущӏэгъур апхуэдизу инщи, ар пхужыӏэну пхуэӏуэтэну щытыркъым. Тхьэ лъапӏэм и гущӏэгъу щэджащэмкӏэ абы дыщыгугъыурэ Аллаху Тэхьэлам мы Рэмэдан мазэр зынэщӏыфын муслъымэн Алыхьым дищӏ, гуфӏэгъуэкӏэ иджыри адрей илъэсхэм нэщӏ мазэм ирихьэлӏэн дищӏхэ.